Mai iha Komisaun B, Parlamentu Nasionál, hodi klarifika kona-ba jestaun, liuliu kona-ba subsídius ba ita-nia diplomata sira iha misaun iha rai-liur. Tanbasá? Tanba iha mal-entendimentu hosi parte balu katak iha kortes, redusaun 40% ne'ebé ke la loos. La loos ida. Portantu, Ministériu tinan ne'e bazeia ba regras, sempre como em princípio, halo ajustamentu no atualizasaun ba subsídius ba diplomata sira, na baze mós kona-ba referénsia ba eskala salariál Nasoins Unidas nian, kona-ba graus profisionais, no mós nivel diplomatas ba altu nivel nian, ne'e. Tanba ida-ne'e maka hosi Ministériu dos Negósius Estranjeirus nia polítika atu halo reforsu institusionál, atu tau baze ne'ebé ke própriu, adekuadu, kona-ba jestaun ba subsídius ba diplomata sira. Portantu, atu fó de'it komparasaun katak durante tinan hirak mai ne'e, ita-nia ministériu seidauk iha regra ida própriu atu jere, atu administra subsídius ba diplomata sira. Ne'e kleur ona. Tanba ida-ne'e, ministériu ho intensaun, ho esforsu hotu-hotu, ho onestidade, hakarak servisu hodi bele hadi'a sistema kona-ba atribuisaun de subsídius. I o mesmu asuntu mós horisehik ha'u aprezenta iha Konsellu dos Ministrus, ne'ebé mós hetan apoiu hosi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, katak tenke revee imediatu, tanba nune'e atu bele tau baze ne'ebé ke própriu. Com certeza ke subsídiu ne'e la hatún dignidade ita-nia diplomata sira. Tanba subsídiu ne'e, komparativamente, subsídiu ne'ebé ke Timor, governu Timor fó ba nia diplomata, aas liu nasoins europeia sira balu, nasoins rejiaun ne'e balu. Tanba ida-ne'e, por kestoins de poupansa, sustentabilidade finanseira, MNEK tenke halo ezersísiu atu bele halo planu ida adekuadu, atu responde ba situasaun hotu-hotu, jestaun interna nian, katak ida-ne'e tenke ser hadi'a. Ha'u lakohi atu sena, mas atu dehan ba ita-boot sira katak subsídiu ne'ebé ba ita-nia diplomata sira, boot liu país Portugal, boot liu Indonézia, ne'ebé iha nivel tabela ne'ebé ke ami halo survei hotu, ita-nian boot liu dala rua. Boot liu dala rua. Ha'u lakohi temi to'o númeru. Maibé, ida-ne'e para ita-boot sira entendimentu katak situasaun ida-ne'e, Timor presiza sustentabilidade ba ita-nia Estadu, ba ita-nia nasaun, entaun jestaun finanseira ne'e ita presiza hadi'a. Ida-ne'e de'it maka ami hato'o ba Komisaun B, i hetan mós apoiu husi Komisaun B. Importante ami klarifika duni ba Komisaun B, tanba iha dezentendimentu ida kona-ba 40%. 40% la korte ida, 40% katak totál ne'ebé ke fó ba sira-nia living allowance ne'e, 60% ba sira-nia living, i be 40% ne'e ba be sira-nia uma ne'e, abitasaun. Atu dehan de'it katak uza 40% ne'e didi'ak labele liu ida-ne'e, labele ultrapasa ida-ne'e. Entaun sira entende sala, hanoin katak ministériu ko'a 40%. Ida-ne'e mak verdade. Atualizasaun ne'e bazeia ba custo de vida de cada país, ninia valór de interkámbiu i mós kona-ba inflasaun ne'e. Sira inglés dehan COLA, Cost of Living Adjustment ne'e, COLA. Ne'ebé buat ida-ne'e hotu maka aplika i ministériu hakarak hadi'a duni, tau regras, tau fundamentu ida para bele jere ba oin ita-nia diplomata sira, em termos de rejimentu ka subsídius ne'ebé ke própriu. Se lae, ita la'o siik de'it. Tanba sá ita-boot sira hakarak hatene, iha tempu ida mak ne'e, embaixadór sira ho nivel Nasoins Unidas ne'e altura ne'e P4 ho P5. Derrepente de'it haksoit tiha ba D2, ne'ebé ke nivel salariál Nasoins Unidas ne'e under Secretário-Geral, debaixo do Secretário-Geral das Nações Unidas. Estraordináriu, liu tiha fali. I ita mós tenke haree efisiénsia, produtividade no retornu polítiku, diplomátiku, ekonómiku mai ita-nia país. Tanba ne'e, la'ós atu saida, ita kontinua fó rekoñesimentu ba ita-nia diplomata sira, mas tenke iha justisa atu bele hatuur buat ne'e loloos. Obrigadu. Sin, ohin ami iha audiénsia, pedidu de audiénsia urjente ida husi Komisaun B ba Sua Exelénsia Ministru Negósiu Estranjeiru ho ekipa, bazeia ba preokupasoens públiku nian ne'ebé dehan katak MNEK ko'a diplomata sira-nia osan, sira-nia saláriu, 40%. Tanba ida-ne'e maka ami halo xamada urjente ba Exelénsia Ministru ho ekipa mai atu halo klarifikasaun. Depois de ami rona klarifikasaun ho resposta sira husi Exelénsia Ministru ho ekipa, hatudu katak primeiru, redusaun iha parte balun ke hatudu responsabilidade ba kestaun administrasaun. I tanba responsabilidade ba kestaun administrasaun, presiza duni, haree ba ninia natureza, presiza duni halo redusaun para aselera ba reajustamentu. Tanba ne'e maka, depois de ida-ne'e, Komisaun B rekomenda ba MNEK atu kria regras ruma hodi halo definisaun ba saláriu ka subsídiu sira ba diplomata iha estranjeiru.